Tobising Ronghang, Korkanthi along pen kachepatedun, chuhetjong, bangphu akehai Daniel Teron pen chenglo, akehai Sonju Teron, akehai Crimson Sangma, lapen nelitum bang raprap, Bithung lapen Ronghang pen tongjapo atum, anparta dak kachetong kethe keding, rong asar rup asar, nipi nipo, phurun riso nimso akemangphar kedo-an aphan aphrangsi lam jaiji aphrang nanglitum aphan ning aklong pen kachesong lapen kachinghon akardom pajir-iklo, kardom. Election pulotangte ahokpet alam ke kangsai arni lo lapen kangvai lo mati di. Komatsi kechok ma, komatsi kechokche ma pu la kephardun nangji arni lo. Ahokpet ke. Lasi neli ke pupulo. Cinema kelang ahut ke komatsi kechok ma kechokche ma rong rat atum ta jongdun thek-o. Ilitum di kato beta he. Oh, la serial pini kelang ahut ta he. Hala komatne la serial pute lake hem isi don rap atum mati di. Hala henopik la meng jaijai abang lo pulotangte lake. La hem sarpimar atum pu hem ha rong along ta pu tot rong tan. La abang henopik jo pu ke jong thek mati di. Oh. Ke la cinema along ta hala a hero abang, akeme amonit abang di. La rempo dokdok lote ekdom ining do ekthe mati di. Ai, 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 pu. Thilot na, klobom na pu la dodo mati di. Kachiri dundun. Oh, hala henopik abang komantusi kethi ma, mantusi kerem ma pusi ilitum ke kaita ining alo mathadunji. Keme keheno la gunda lake chokche pu ke itum phardun joipik di, cinema arlo ke. Amat hala cinema arlo abang phardun thekser amat la ahok ahak along abang, dak abang phardun kedetji. Oh. Amat lason loksi ningkan 70 ke apor damji lo. Amat ahut pen abang ke ihut isi ke phare phardun theklo tema. Itum rat aphan ta chipu te chokche, ilitum kadokave ta phardun theklo amat phardun-et amat parlin tu phak. Oh. Kopine la mir arong ta kirla thak dodo ke di. Kecheng ahut ke angphar ake arong aphi ke lok thubang na dodo ke di. Oh, lason kirla phi dodo mati. Amat ilitum along ta kecheng mesen amat ha aphi nangkirla phi lason dokok tilo he. Lason ta dokok tilo. Seta ongdung ahut abang ke ilitum phar thekthedet tilo. Lasi ahokpet ke election pulotangte komatsi kechok, komatsi kechokche. Lake phar nangpo apor lo. Nangdamlote gunda lapen hero lo he jo. Ke non kejong nangpo. Komatsi gunda ma, komatsi hero ma kejong nangpo. Lasi non Amarsing Tisso akehai asonson ke ilitum rat aphan nangchongthui tekangdet aphi si ilitum puhuar bak nanglang pulotangte sungkrung ke mati di. Neli ke neli ri pen ke lake puhu ke dam un-elo lake. Aphang ling un-elo. Oh. Nangchongthuidetlo mati. La kachongthui ta la ta ha konane atok nole pine ningje damjoipo ta kali. Bang Karbi Anglong umphlu ahut bang kadokave aning jangje kachesong ahut si kachobai tekang mati. Oh, mane lo video do ma. Paklang nanglo, paklang nanglang mo ho. Oh, theklong ma, netum. Theklonglo di. Oh, ladak Phelangpi Kheroni along le ningje tekang he. Kadokave dak ingni thiplo mati tovar along. Ingni thiplo kachesong latum aphan dak thap, dak pen tharlele tik netum thurthik pu kachesong ahut si. Dak rarang bong nangarjap lun si. 7 arni ke la March achiklo 7 arni ke la Sarthe Phangcho alongle along pen eviction ke nelitum keklem vekpo pusi ningje tekang ke. Klem ke det ke jo. Oh, cinema arlo asonte chobaidet lo la jo pu itum di kejongdun ke joipik mati. Lahai jo rat aphan chobaidetlo jo pu cinema along paklang asonte joipiklo jongdun. Seta non ke ahok apirthe along amat jong thek-o-edetlo ajahak atum abang ke. Amat hala ilitum along abang ke lason ne mati ho. BJP along kedo Karbi atum abang ta chobaidet seta ne BJP along apot kroi bor-idetpo, lason alongsi vangji tilo jo. Chongthuidet seta, chobaidet seta kroi bor-idetpo, lason alongsi dokok tilo. Lasi, lason le kadokave ta kroidunbom, chekroidunbomlo tangte lake chongthui mebompo ke di. Athema ne chongthuidet seta nephan nangsaisi pulote lake chonghubompo. Non ephong chobaidet ta rat atum pahai thulang pulote lake chongthui thupo. Biren Singh Engti ta pi apotsi Hemprek hanghedetlo. Athema hanghedet seta hai thulang ke. Ningkan pho election nanghailo, MP manlo, hemprek hanghedet. Mengjang unchot pu. Ningkan pho jutkok, election nangle thulilo, vote pidun thudet, pahai thudet. Anke ningkan kep anke monit atum kachechak nulong parke. Koson MP mati mekjang unchot, laphan ke la segun apalong si selam pinang pu an ano mati ningje ke di. Oh, segun apalong selam pisi ha parliament ahem itum bi pidun nangpo, mek pajang nangpo. Wan alo kachechak un-e onglo. Seta la-an chechak un-elo, ahok hak lake pining thu ke rem vek pu lake pu kali ta hai thudet. Amatsi hala Horsing Teron kehai ta ningjeje. Ongdung atum kamatha, kaningje lapen keklem chetongthe pu. Sonoma pulo tangte, dak aphu arlo kamatha ke ne APHLC aphansi vote pi pusi dak kamathalo. Anke anghu pen nang-abar thu abangke ne Congress aphansi vote pi. Mo keber dam abang BJP. Oh. Kamatha abang APHLC, kaningje abang Congress, keber dam BJP. La longthom chetongtedet pu. Lasi ilitum abangke jasemet ilitum dak pen dak chihaidet pulo. Ilitum sonson pini dak si kaningje pu kalilo heyo. The pini dak kaningje ke nane ta le bot. Lasi rat det do-an aphan ta pachini asonlo. Lasi non abangke Karbi Anglong arlo ke ilitum ke kachongvai athai avelo. Labangso asong aphansi ilitum jongsi rungdundelang, ho-or pidundelang pulo tangte anparke kevir aphan chonghongkok cholo. Vir vir pen nangkomarli pu laso aphan cholo. Lasi chuningrilo kadokave aphan ta, kamatha ta APHLC nangpo, kaningje ta APHLC nangpo, mo keber ta APHLC nangpo. Laso longthom cheton vek nangpo lake, cheton rap nangpo. La-an un-e pulo tangte cheplang pele jo. Lapen chuhet jong ta nangtum nangpahaidundetlo, chorolo. Lasi kevangji lang arni ta nang-arjapdun thu nanglang. Neli kachiningri kangtung abangke. Chuhet ta pahaidundet nang ahok ta lele le pu abang matha ritha. Kolam he. Ining iding tu nai. Hala. China along isi atomo do. Chek aphang do. Achek aphang dolo amat lang chorpik piklo amat arong ta kaita khrengsi amat theta thethe ding ading de amat lapu dover. Penang an aningkan lang chorlo, penang an chorlo sita heding det dalo. Sita amonit abang lang chor ingtonte. Mo ansi pini mani dolo ya pu amatsi chorbomlo he. Chorbom, chorbom amat mo. Ha aphi abangke ningkan hini thom aphi abangke achek menmen nang theburbur aphang theburbur amat dak. Penang alongle chetang det. Alam kele dampilo. Menmen ke the theburlo he. Anta halaso ningkan esek ahut jongsi lang chorji pu asonte laso achek aphang ke dak ke thilot amat lake. Thengsi, theng angko jutkok pu lake. Lasi jo ilitum ta lapu nang the phut the ding phut the esek abang lang chor nangpo jo. Lasi non laso asong ta kachesong esek abangke nanglitum kadokave ta dak rat det kedo-an ta lang nangchordunbom, ho-or ke nangpidunbom nangkokpo. Ining iding nangkokpo pu alam he jo. Mo laso asong nang ephong nangkethe tanglo pulo tangte aphang nangthepo. Oh. Aphang nangthepo, ilitum kadokave ta daksi avarsai ke daksi dopo. Lasi ningding ningjon abangke akedo abangke akenangsotlo ilitum. Lasi lake nangtum aphan chiningri padikrimlo. Lalo. Lasi Karbi Anglong non ketheklong pulo tangte non ke ilitum ke kosonlo pu ho. Kosonsi me lang tovar kachetangji ma pu abangke ingdeng hini alongsi vangjuilo, ingdeng isi alam abangke ilitum akhei abang renglang ma, rengrelo ma, ilitum alongri dolang ma, avelo ma, la-ansi angdeng lerok. Di, ehem akikup along itum reng suet-etlo pulo tangte pisi dolang mati. Ilitum ta ehem achatai along komane vang ma nangthengtekang oi-oi pulo tangte. Anerlo erdang si nangthengtekang oi-oi pulo tangte. Therak memelo mati. Ehem akikup si reng soset pulo tangte. Athai nalo chepatu damlang apar ke. Lasi non Karbi Anglong arlo itum ehem atikup achatai along ereng keso adim nang-ongbomlo. Aphrang ke hala nelitum Phelangpi la Kheroni he. Chu along la non suri kep om neli dothip pu adim he. Dak lo mati. Kangthe la dolo la, la pu Sangma sangho abang la langbom. Chek ma. Labang langbom mo nangjalo te, na, anang ni arpu lo. Dak lo, la Kheroni Phelangpi along lo. Anke laso aphi dak Howraghat adung jo, Howraghat adung la Samaguri pu do kedi. Dak ta itum areng solo. Laso aphi abangke chuhet jong dak la Sukhanjan along le reng sopop hedi. Dak ta longlo. Sukhanjan along areng so dam abangke monit jongjong kali. Sorkar along voreng avarsai klembom, sakuri klembom, lata third grade, fourth grade kali. Officer amonit. Sorkar along klembom, sorkar ajakong pen klembom, officer amonit ta areng so damlang pulo tangte, ilitum ke lo han chojor cho atum ke thangta kali dolo to. Monit marek ta bang tintilo. Lasi Bokajan district kehang longlo mati non. Bokajan aphan det si akaprek district nangpining pulo ke bang ahang. Pi apotlo kehang ke, athema bang chechinilo. Non ke netum si ke-onglo, netum si kechanlo, bang chechini apotlo. Lasi Karbi Anglong ke non ason son jongsi langdun phrong, jok ta ningjidun ser abang ave, arjapdun abang ave, ining chidun abang ave pulo tangte lake chumlet pulo ke. Jutkokji lake. Lasi hala council along ta aphrang ke parok atum inut banghini vet. Council along hedi MAC keman he. Inut banghini vet. Sita hala neli pangbar damlo, lake meng aphu jang ateng lo ko. Meng ke la nane pini inghan ke chek te punang tet bor-i-re mati ho. Anta aphu li nangkejang ta bang kejanglo. Di, aphu nangjang thot ma bang chang lok ave mati. Meng atum ta la aphu le kejang te abang ta nangthori atum ta. La anthe. Lasi non parok atum la council ahem arlo la banghini bangthom nanglutdun chok ke lake meng aphu jang ateng lo. Anparang ke lake nanglutdun jap pulo ke. Komat amonit atum si, netum aphan ke la seat phone achoklo, netum ke dorlemlo pu mati. Jok ke pupelo. Non ke bangpho MAC nangman-etlo. Anke chu lamdon chetoklilo, sorkar pen lamdon chetoklo, hala hilik or atum he. Dak ke surrender tang atum ave boho. Ave di. Asap so sorta le cheto pulo he. Si arju aina pulo. Lasi, oh. Hilik ke-ot ke abinong ke neke kithi kereng ta neke chiphererelo. Longri longpat apharman ke ne jat ta klem hailo pusi hilik ke-ot di, lasi kachesongdunlo. Lasi neli pudamlo. Hilik ke-ot kachesongdun pu ke lake alangphan keplongji atheng abui charkan ponpet. Alangphan kepiji ahilik along charkan ponpet si kachesong along kedunlo. La nangthinlo mati di, hilik odun donglo pulote. Ante ha aphi lamdon kachetok apor le kosonsi neli thuhailo ante. Jo bang nangpher nanghap ret ma chetok nangkoklo jo pu kosonsi neli thuhailo ante. Kithi pen anpar kaphere meson dolang manta. Avelo mati di. Oh. Kithi kijutlo mati. Pisi dolang thangta avelo. Lata kithi anta phererelo pu pen anpar kopine kaphere me dolang ma. Lale bang nangber sisi nangber rup ma chetok nangkoklo pu pen te jo. Kachetokdun thutha lata bang parok atum aphan homosti kep pinang pu bang. Lasi neli pulo ha bang aphan longri kep pinang homosti kep nang pu ke hilik ot ang ni. Lapu chehang soisoi nang chepha soisoi nang bang ta nangpithu nang, nangpithudun nang kumarli pute choklo mati. Hilik ot nangne mati di, ma ot nanglang ma. La bang aphan anghoi kepekji aphan lo ke pu pekok ta choklo mati. Lale ilitum ana ningkan ningkan inglit ingpha chepechek-et arve arni he, tomon arve herai chechak-et. Rong asor atum adon adon pharo pho throk chirungdun-et. Komane komane bang areng chodunlang di. Thita thidunlang. Hala hilik ke-ot atum bang rong arlo vangpo, tangka maha nangrekpo. Anpar ke mo police atum bang vangpo. Dak mo hala mo hilik ke-ot atum vang ma pulote. Ili bang kachinghon po vangve po ke nangsap tekang po ke. Nanglam chobai po police nangsap tekang la. La-an chechak un thailo. Seta ha aphi lamdon kachetok ahut bang ke pudun piklang. Nangtum sorkar atum pen lamdon kachetok ahut ke lake nangtum apharman anvet kali. Karbi Anglong eplang apharman si kachetokji apot. Netum aphan ta nangpaklang ponchom tha ho, kopisi ketokji ma nangpaklang pon tha ho. Pu nangpaklangkle. Ha chetokdet pejut kok. Anke lamdon kachetok loksi batai thomlo. Aphi ong nangme-ongji ma pu aphi ong ave-ong. ASDC asong atum kachetok ke 1995 lo ke di. Ningkan 1995. 1995. Arni abang ke atumi diklo. Atumi ma atumi dik, pini kethom ma hini. Ini atumi lo. April Fool arni lo. Atumi lo, arni ke. Kachetok arni lo. MOU pu laso chetok cheng ke. Sorkar pen lamdon chetoklo, jakong horang chevanlo. Anke laso aphi abang ke MOS chetok thulo, UPDS atum chetok thulo. Laso ahut abang memu chori ma pu, nangsun thu chet. Non aphi si chetoklo, KLNLF atum nangjapon thulilo, song throk atum chetok thulo, memu chedi ma pu nang theno thu muchot. Lasi non ha kapejut ke longri ke bang aphan pinang pulo mati di. Inglit ingpha chipe chegun set si bang apharman si hangpi un thulang. Lasi non ta pulo muhet alang ta pinpur chomlo. Non ta hemprek hangni pu ilitum. Hemprek nangji, hemprek nangji pu un-an hangsar langlo chesong chesongpo. Mo ahemprek longlok amat, a Chief Minister abang Pawan Kumar pulote pi kopili dolang. Oh. Ale avedetlo. Kedamtang aningkan ason itum hem rit me chekai-et don rap korte muti chechok chepeheno-et. Lamdon chetoklo, lo kacharli a-department pen, a-department ta nangji pulo lata longlo vanlo. Amat non abang ke lahai hui lo, lahai hui a-department along kuti 10, kuti 15 pu a-contract kipithu abang ke Marwari aphan. Ahem arit me kechekai ke ilitum. A-contract non kelongthu abang ke Marwari atum. Hem rit me kachekai, hemprek apharman avi aphi kachipi atum abang ke pini ke tovar along tot phrongsi lo hana chojor. Ha konat ne Marwari atum abang non abang ke bang isi ahem arlo si hormu kejor. Karbi Anglong kaparlin na pulo ke yo. Lasi laso Karbi Anglong kaparlin jongsi non pevarji pulo tangte, non Karbi Anglong arat along ke non isivet atovar dolang. Non isivet atovar abang ke, de Karbi Anglong arlo ke chomat thailo. Kopi a-party ma kedo-an chomat thailo, non kachomat mepin kopilo dolang. Lam belo charju neng ke. Di. Sonni ahormu pini Karbi Anglong arat atum charju nang. Methang methang aphan, lapen rat der aphan charju nang. Neli sonni ahormu non pinpurpo, lam ta pijutkokpo. Karbi Anglong arat non kacharju neng ke sonni ahormu lo. Eson abang ke pini Karbi Anglong virang angdeng si dolo. La virang angdeng nangkele rok ta, laso angbong ta itum party do-an ta chomat thailo, Congress ta chomat-etlo, BJP ta chomat-etlo, ASDC ta chomat-etlo, la chomat thai. Jakong along pangnidun thai sita itum ahemprek ta longledetlo. Lapen itum pini arni ta hemprek kelongji aphi alam lo, non ke pini ke ereng si nangso thulilo. Laisi lo. Ante non komat aphan dolang kachomat mepin ke. Kachomat mepin ke non ilitum asong lo yo. Ilitum pahaidundet pen ha council kachari anghoi along itum batdun longlelang. APHLC asong dolang. Lahai thelo. Lapen theni abang ke mohet apulo. Latum hale vote pidun bom dereng so bom lang asonsi. Non hala ereng nangkapeso atum non konat latum vote pi ke. Latum vote pi ke latum ke lake BJP pen Congress along si dopo. Ilitum aphan ke vote pipelo mati. Latum aphan ke vote pipelo pulo tangte ilitum ke dak ke dolonglelo. Menang thanpo pu bang ta chichini mati di. Lasi ilitum aphan ke vote nangpipelo. Lasi non ilitum pini Karbi arong kedo-an, inglong arat tribal aso arong kedo-an atum, konatlo chingrumdunpo kante. Vote kejok ta isi kachingrumdunlo ke mati di. Oh, kachingrumdunlo. Lasi nangpechok bom nang, nangpetheng bom nang, longle phelang ta nangpecheraidun bom nang, pulote kejok thai do mati. BJP si kejokji ma, Congress si kejokji ma, asong dolang yo. Seta chepejok nangpo. Pini Karbi Anglong putangdetlo apot, ilitum si longri ahemphu lo apot, ilitum det seta kedo-an ason ta, ilitum apharman lo pu matha thipji pulo tangte, lake non ilitum labangso asong onvetlo. Lapen candidate le pangbar sita mohet pulo nangli than se sang hota. Candidate pulo tangte, ahokpet nangji lapen kethek kere abang pu nangji. Kangvailo ke mati di. Lasi mohet neli pangbar-etlo. Mosing Tisso kehai abang non nangchongthuidet. Seta ilitum jongsi mo 26 arni vote pidun lang pulo tangte lake nangchongthuidetlo, melo chorolo pu. Itum karcho ateng pu lake mo 26 arni abang ke. Lasi labang ke itum let nanglo. 26 arni abang ke ilitum J I Kathar sir aphan vote pi pame nang, pehai nang. Lapen dak ilitum non dak ingisar an ke lake elam iki kachedon kachekroi tang saiselo puta chinilo. Seta non dak kachethan abang lalo. Ilitum det kalilang. Ilitum pen anpar itum edon erap dolang. Di, dak le totlum seta edon erap ke ha achar dolang mati. Lasi non akai ke joi ke apot phone ta do. Phone ta do. Lapen non pini adam asar ahut tangho pini kaprek kaprek apor ta itum pini kachetong. Apor chelonglong mati. Lasi ilitum kemang nangji abang lahelo. Neli inutvet kekroi chot ke kalilang. Neli don rat korte muti do-an aphan ta neli non kevangji MP kilik ahut abang ne vote kepapiji aphan ne bor-ipo pu abang anuttin ta mathana. Lasi ake-ong arle nangne. Neli ke-ong ta kopi inut aphan le pakroi thek nangchok. Bi. Oh. Hem totlun pen seta phone pen seta koson lo ho pu ne birta si pinangpo non ingkoi ra throk arni ke koson son lo ho pu an ke non birta chelo nangpo ilitum. Oh. Jirpo jirpi ke dovek mate anuttin ta di. Lasi labang chibirta vek nangpo non ingkoi ra throk arni aphan abang ke. Lasi ake-ong arle nanglo inut aphan le pakroi thek. Oh, inut aphan le pakroi thek anut.